Lungsim thangkham in bel ding dang om lo, van gik ka puak ciang, nangma khe phung bek ka tawldamna, na khut tawh nong phawng hi. Lungneu khak hun in lamet bei in, lungkia in ka om hun ciang, kong kikona aw nong za hi kei, hong hupa nang na hi. Lungsim thangkham in bel ding dang om lo, van gik ka puak ciang, nangma khe phung bek ka tawldamna, na khut tawh nong phawng hi. Lungneu khak hun in lamet bei in, lungkia in ka om hun ciang, kong kikona aw nong za hi kei, hong hupa nang na hi. Nang tawh hong om khawm ka hi man lau kei hi. Na Pasian kai man lungkia ken, nang kong thakhausak hi. Bittak hong huh in, ka thihna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man kei lungmuang in om hi. Lungsim thangkham in bel ding dang om lo, van gik ka puak ciang, nangma khe phung bek ka tawldamna, na khut tawh nong phawng hi. Lungneu khak hun in lamet bei in, lungkia in ka om hun ciang, kong kikona aw nong za kei, hong hupa nang na hi. Nang tawh hong om khawm ka hi man lau kei hi. Na Pasian kai man lungkia ken, nang kong thakhausak hi. Bittak hong huh in, ka thihna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man kei lungmuang in om hi. Nang tawh hong om khawm ka hi man lau kei hi. Na Pasian kai man lungkia ken, nang kong thakhausak hi. Bittak hong huh in, ka thihna khut taklam tawh kong honkhia ding hi. Topa'n hong ci ahih man kei lungmuang in om hi. Topa aw, kong bia uh hi, lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kiniamkhiat in, na khe phung kong nai laitak hi. Kha Siangtho hong kibuatsuk hi. na lei hi. Na itna kip tawntung hi. Na kilawm hi, amen. Na kilawm hi. Oh, na kilawm hi Topa. Na kilawm hi. Oh, phat dingin na kilawm hi, amen. Phat dingin na kilawm hi. Hey, na kilawm hi, amen. Na kilawm hi. Hallelujah. Mihing tate tungah na bawl lamdangnate hangin kong phat uh hi. Leivui panin lunglam tawh a, nimphual panin nong dong ko hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong hehsak hi. Oh, minthanna le pahtawina tawh kidim ka Pasian, nangma tungah lungdam ung ei. Na thuman hi, na tawh kimang om lo hi. Amen. Dong lahsa thu lamdangte hang, amen. Dong lahsa thu lamdangte hang. Ka dai om mawk thei kei hi, amen. Ka dai om mawk thei kei hi. Itna kip le hehpihna in mihing tate tungah na bawl lamdangnate hangin Topa na kong phat uh hi. Halleluiah. Leivui panin nong lamto a, nimphual panin nong dongto hi. Pahtawina le minthanna tawh ka nunna nong heisak hi. Halleluiah, Topa lungdam ung, tuni minthanna teng. Topa lungdam ung, Topa nangman thuphate nong pia a, tuni khangno hunte kipan thei ning, Topa nangman hun hoih phate nong piak hangin Topa na tungah lungdam thu kong nget uh. Aw Topa nangman worship-te Topa nuamtak nong gualzawhpih manin lungdam ung. Topa dan ciang ka hun neih laite uh Topa, siamite ahi zong thungennate Topa a tutuam hunte ah Topa ahi zongin ah, aw hun zang ing siam ung ahi zong Topa nangman thupha hong pia in, hih hunte sungah Topa buaina haksatna nawngkainate om lo in ah, nangmah Kha Siangtho in hong makaih in ah, ka hunte uh kipat pan a laizang tawh nong gualzawhpih ding na khut sungah ap in Topa Jesu Khrist min suang thungen Pa Pasian aw. Amen. Amen. I dam kim hia? I hunte a kipan pai hi tawngin maw? Worship te zong man ngei. Worship hong makaihsak U Nuam tungah lungdam i kohnan khut beng pat tawng hi leh. Ina, tun i hunte a kipan pai hi tawngin ah, aya, teci panna ahi zong maw, lasakna ahi zong tu a pai nuam pawpawh hong pai vong. Lungdam tek hi tawh ngei maw taw. Tua le, tun sumpi donna pai to pai tawng in ah, Singpu in sumpi ong ngapsak hen la. Ya, Mangpin sumpi ong donsak leng. Wa, tu khit ciang sumpi ap sung khangno lam pan ahi zong, upa ahi zong maw, thu zaksakna hi tawi. Tung hin na ni tawh. Topa Pasian lungdam ung, nangmah uan Topa kal khat khit zung tawh nung Topa Pasian nangmah uan cidam lungdamna teng pian. Nangmah uan na tate mimal kim khat ciat nangmah biakbuk ah hih bangin Topa Pasian nangmah min pahtawi siangin thupha nong piakna teng lungdam thu kong ko hi. Tu bek lungdam Topa Pasian kong paipih uh hih sumpi teng Topa nangmah gam le lei ingin Topa Pasian a tangzai zawk nasem ahi theihna na siangtho nong ompih in cin na khut muan suah apin Jesu min thu ngen Topa Pasian aw. Halleluiah. Topan thupha hong pia, a tate hizah biakpiakna hong kilsah ahih manin biak Topan minthanna ngah ta hen. Zaksa lamdang om kholo in ah, zing ciang zong kizasak keng ahih manin ah, tuni khangno hun hi deuh ahih manin ah, mai Nilaini panin ah Sia Pau Lian Mung tawh crusade om ing. Hi ta ahih manin ah sun mah in ah nai 1 hiam khat in ah Teintan kipan ing cih, zani hun ciangah, a hun a cin ciang kivaihawm pan kha zel maw. In ah zani hun ciangah tu ngaihsutna hong om vat ahih manin ah Nilaini nai 1 a kician in ah zing ciang upate in hong zasak tawh in, nai 1 pan nai 4 ciang hi ing in ah, an ne sa pai ing in, tute in ah an nek lapa kal le ing maw. Tu dan hi leh, tu dan hi leh, i kalsuan dan ing nuam a nga lametna khat om. Tua ahih manin ah nai 4 in hi leh, nai 7 le lang i pai leh pen nuam tawk lian sei ngah maw, ngaihsutna om ahih manin ah, tu Teintan ah, Sia Pau Lian Mung tawh i tel loh gupna thu ahi zong, upna thu ahi zong maw, khat papo i tel nop ahi zong in ah dot nop om leh hih thulu cih lian kinguan loh ahih manin ah tu pai kim le hang. Tu pen zing ciang zong zasak tawn ahi zong ah khangnote a dihkah in ah praise and worship pen upaten hong pulak nai lo hang, upaten hong ap na ngak uh leh hong ap man lo sei zel tak maw. Tulai pen computer khit ahih tak ciang maw, a hun a cin ciang kisoi pan ziauziau cih dan khat hi pian hi in ah. Tua ahih manin a kiambut zong hi sam lo napi in, kimuang hi ciangah kisoi mel lo hong a kipapai se ahih manin ah tuni in ah khangnote lakah hong pulak ing in, a i thei zah in worship a i sei banga i makaih ing cih. Tua ciang ah, nasepna tawl uh zong Suannote, Zamdimte ahi zong in ah la bul khat cih bang, Topa kiangah i thangahna mate, a tam ngawp lo, a tam ngawp lo cih dih tawh, midang tampi in zong sakhol lo ngai teh la bul khat ta bang solo cih bang dan ahi zong khangnote nong ngel zawh uh ahih leh hih crusade hun sungah kisa leh, kilawm veve maw, hun saupi lak loh hangin ah ei pen praise and worship nong man nak uh leh kikahto ing in, mi teng kimeihsiat ing in, tu khit tak ciangah la om leh la khat hiam nih hiam kisam ziau ing in, crusade Pasian thu tangkona hong hi lian ahih tak ciangah maw, i hun pen hong sau het lo ahih manin ah 7 le lang a kipat ing in ah kingel in, nai 10 peuhmah a man ing, nai 10 ma peuhmah a man ing a kisawm hi. Tua ahih manin lo kuante in ah zong a kuan man ing a i ngaihsut kul e maw, i sehelh tak leh. Tua ahih manin ei zingsang lam, sorry, nitak lam pan baih le hang, worship nai lang kim in ah tuat leng tu khit teh i hun sap teng tawh nai 2, nai 2 le lang sungah hun man zo le hang Topa na sep le lah, Topa nasepna bang hi ing a, tua ahih man khangnote in pelh lo in ah Nilaini, Nilini, Ningani, Nipini, Nilaini, Nilini, Ningani, Nino nitak. Hi Nipini pen ahih leh biakpiakna ngeina ahih teh vei li ing pen worship, no a makai hong kilai ing maw ci zong in ah, nangmau a i thei bangin ah nong kikhel ung, nangmau nong ngel ung ci mai dih tawh ngei tu, thakin ang pulak nuam hang in. Tu ciang in ah tu khit tak ciang, a inn, a inn, a veng, a veng hiam khat a, tua Sia Pau Lian Mung tawh crusade neih khit tak ciang pa Sia Pa Sia ci. Sia Sum Do, Sia Sum Do, Sia Kap Tawng i sungpate le khat pen Vangteh mi ahi ci-in ah Sia Tuang a cihcih maw, in ken tel kholong in Malaysia a omte na tel man tam uh thei lo. Tute in ah a inn a Soite Song Nan a piangthak sa mahmah hi hang, Soite Song Nan Khup Tawngte bang. A inn vuah kisap le amau pai ing in ah vak sei nawn lo a Pasian thu hong soi peng hi lian ahi ve. A inn a maw. Hi in ah biakinn hi nawn lo amau hi pen. A inn ang buluh ing hi ta hi. In tute. Hi lai-ah Sia Pum. In Sia Pumte ci bang maw. In ah, a inn a hong buluh sawm maw. Kitangsam amau hi thungetna a ngah ta dan a. Zion vengah, Khanan vengah ci dan tu khat zong. Aman zong laisak khawlna nei khol lo. An pen siapa te lak kingak sawm mai in ah ahi zong pawlpi in ah chairman te kizasak khin in ah hong ngel kha tawh in. Hong pulak ngiat ing, hong buluh ngiat ing, Topa min tawh maw tu pen, amau pen hangsan tang sik ngiat ing cih, tu zong ei i Khazih Sian nihna, i pawlpi ngelna tu laitakin ah kinai ah maw tu khit kim sungin ah VC Mang tawh hi lai mah hing ven maw, tua ahih manin ah, Topa kiangah thu ngen leng cih kei phawk vat hi hen la, tu lo a kitangsam. Michael pen humsel om lo suak maw. Tua ciangin ah khangno hun zong om lo in thunget zong pen Sia Pau Lian Mung tawh tentan a kizang khawm vet ing in, kipan hak vet ing in, tentan ing dan a kingaihsun vet ing. Ni thum ni zong om lo ing. Ni thum ni om lo, ai cia, ni thum ni om lo, ni lai ni humsel tawh hi leh. Ni li ni bekbek a kikhawm tuang hi hang ei. Haksan ngaihsut leng hamsa mahmah napi in maw. I mai crusade pen. Ni lai ni a kikhawm teng in ah leh humsel a paite. Tua ciang ni no ni no khangnote a pai teng tuat leng. Ni li ni bekbek a val a biakpiakna ang kibawlsak hi ta ci nei ve. Tu in a pai kim zo ngiat ing in ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin kei kong zaksak mat ing, tua teng hi hen la, zing ciang kicing zaw in ah upate siate in ah hong zasak lai ing hi ci maw, lungdam ei. Lungdam in ah tun a uam thungetna. Ya, lasa U Suan No in hong makaisak hen aw. Thungetna la pulak lo maw ta. I vekin ngen ni, ci khat. Kei kian zong nget thei in maw. Kan sau a Sia Ning Suan Thang, Sia nang huam thungetna ang nei ve ci leh, na ki-um pong ve a kong ngah zo phelphal diam maw ci dan. Ngah zo phelphal diam maw ci dan na. Ina di, a diakdiak ina mai i crusade ding mahmah thu ngen leng U Thang maw. Hong nai lo ta. Ahih teh, hih crusade hangin a lamdang Topa hoihna i muh nading in tua thungetna phawk ni. Mate, i vekpi in ding tua, i vekpi in thu ngen leng U Thang. I lungsim a suak bangbang. Tua khang a diakdiak khangnote mahmah mate. Topa na lamdang ama hoihna hong muhsak nading. Ahi zong i maingat crusade mahmah zong tua mahmah bulphuh in a mate. I pawlpi sungah cidamna ngiat, hih hun sungah bangmah nawngkai nam lua mate, limtak a neu pen pah lian pen oi kihilh theih nang. Le i pawlpi sungah nasepna, silbawlna, tuni ciang makaih Topa tung lungdam ko ni. Cidamna hong pia Topa tung lungdam ko ni. I nai vekin i lungsim a suak bangbang, i phawk bangbang thungetna nei ni, thungen ni. Halleluiah, lungdam ung Topa, tuni in Topa na hoihna nong musak hi, Topa na vangliatna nong musak hi. Pa aw, tuni in Topa na hoihna sungah Topa nong kha hi. Halleluiah, Topa, tuni in Topa na vangliatna nong musak hi, Topa. Halleluiah, Topa, lamdang nangmah hoihna hong musak na hih manin Topa na tung lungdam thu kong ko hi. Topa, tuni in Topa, tuni takin Topa hong khang pai khangnote thupha hong piaksak ta in. Ka pawlpi sungah tuni ciang nong cidamna hong pia Topa na tung lungdam thu kong ko hi. Topa aw, sepna bawlna, Topa aw, gualzawhna hong pia Topa na tung lungdam thu kong ko hi. Halleluiah, Topa na tung lungdam koh ding lo buang kote in Topa leiba dang nei kei ung. Topa aw, nangma tungah lungdam koh ding lo buang, Topa kote in leibat dang ka nei kei uh hi. A lamdang Topa nangma hoihna tawh nong tuam hi. A lamdang nangma vangliatna tawh nong tuam hi. A lamdang nangma hoihna nisimin nong musak hi Topa. Oh, halleluiah, lungdam ung Topa, na hoihna nong muhsak manin Topa nangma min hong phat ka hi uh hi. Na vangliatna tawh nong ompih manin Topa nangma min hong phat ka hi uh. Topa na hoihna hong musak semsem na hih manin Topa na tawh lungdam thu kong ko hi. Oh, halleluiah, lungdam ung Topa, lungdam ung Topa, nuam ung Topa. Halleluiah, praise the Lord, amen. Halleluiah, praise the Lord. Tu-in Topa na hoihna nong musak hi Pa aw. Halleluiah, praise the Lord, amen. Topa, tuni-in Topa aw, na vangliatna, Topa na kha hong bawh ngiat in. Tu-in Topa aw, pawlpi sungah Topa neu pen pan a lian pen dong cidamna hong pia in. Ludamna hong pia in, na hoihna hong musak in, na vangliatna hong musak ta in. Thanemna pan Topa nangman phong kik inla, Topa aw nangma kha thate hong guan kik ta in. Tuni-in Topa na vangliatna Topa hong musak ta in. Pa aw, tuni-in Topa ka maingat uh Topa hong pai ding hunte ah Topa na vangliatna hong musak ngiat dingin Topa na hehpihna Topa aw, na vangliatna kong muak ngiat uh hi. Na hoihna kong muak ngiat uh hi Topa. Ko guak hong kalsuansak kei ta in Topa. Na tate hong kalsuanpih ta in Topa. Ko guak hong kalsuansak kei in. Halleluiah, praise the Lord, Topa lungdam ung. Khatvei le haksatna ka tuak zel uh hi Topa. Tua haksatna sung pan Topa nangman nong ompih a, Topa nong gualzawhpihnate nong musak hi. Khatvei le Topa lungkhamna ka tuak zel uh hi. Khatvei le ka tha hong nem zel hi. Tuate pan Topa nangman nong phongto kik a Topa, na hoihna a lamdang tak Topa hong musak na hih manin Topa na tawh lungdam thu kong ko hi. Topa nang kalsuanpihnate hangin ka lung uh dam hi. Nong ompihnate hangin ah Topa ka lung uh a dam hi Topa. Halleluiah, Topa ka khangno hun sung hong zang siamsak in. Topa ka khangno hihnate uh Topa nangma ding zang siamsak ta in. Halleluiah, Topa khatvei le Topa ka kim ka pau Topa huihpi teng nawk hi. Topa lungkhamna haksatna teng nawk hi. Tua hangin Topa ka khangno hun sung uh Topa na man puksak kei ta in. Nang tawh ka kizopna hong Topa hong picingsak semsem ta in. Pa ka Pasian ka lung uh dam. Tu-in Topa hong tung ding Topa maikal ciang Topa aw, Topa Siapa Lian Tu Mung Topa makaihna tawh Topa nangma hong gupkhiatna thute Topa aw tangko ding hi Topa. Hih hun sungah Topa neu pen pan lian pen dong Topa nangma lawnna hong ngahsak ta in. Topa hih hun sungah Topa hong nawngkaisak thei Topa aw, kha gilo nasepna hi zong Topa natna satnate om loh nadingin Topa nangma kiangah thu kong ngen uh hi. Hih hangin ah Topa ka pawlpi sungah Topa a lamdang khanlawhna hong tungsak ta in. Topa tuni ciang dong ka pawlpi sung cidamsak Topa nangmah na hi. Ka pawlpi sung kalsuanpih Topa nangmah na hi. Ka khangno sung uh Topa hong kalsuanpih nangmah na hih manin Topa nangma tungah lungdam thu kong ko hi. Topa nangmah kong liansak uh hi. Topa nangmah a sang pen munah kong koih uh hi. Lungsim siangtho hong guan in. Lungsim thak hong guan in. Na hoihnate nisimin hong musak ta in. Topa ka khangno hun sung uh ka pawlpi uh a ding, nangma a ding, ka minam uh a ding tawh Topa hong zang siamsak ta in. Topa aw, ka hun neih sunsun uh Topa a zangkhial lo dingin Topa tuni tak a hong pai mimal kim thupha hong pia ta in. Topa ka pawlpi sungah neu pen pan lian pen dong, upate, siate, khangno makaite, nupi makaite, Sunday school sia siamahte a lamdang nangma hoihna a thakin hong musak ta in. Topa aw, ka pawlpi sungah ki-itna hong guan inla, Topa kithutuahna hong guan inla, tu-in Topa a lamdang nangma hoihna hong musak ta in. Tuni tak mahmah in Topa nangma kiangah thu kong ngen uh hi. Topa aw, tuni takin Topa nangmah kong liansak uh hi. Topa a sang pen munah nangmah kong koih uh hi. Nang sangah a lian zaw om kei, nang sangah a phattak zaw om kei Topa. Nangma ompihnate Topa aw, tuni nong telsak a, tuni nangma hoihna nong muhsak man Topa na tungah lungdam thu kong ko hi. Tuni takin ka zak ding uh Topa nangma kammalte ko adin kilamthakna, nangma hoihna ka muhna hong suaksak ta in. Hih ciang kalsuanpih Topa na tungah lungdam thu kong ko hi. ka neih lai hun khempeuh, ka nuntakna, ka lungsim, ka pumpi uh nangman hong uk a, nangma hoihna hong musak ngiat dingin Jesu min tawh lungdam thu ko-in kong ki-ap uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. I vekin tu kik ni. Thungetna hong makaihsak U Suan Ho tawh lungdam. Tun i ngaklah om ahi Sia Mung khutbetna tawh a muak hi ta. A tawpna dong nang makai lecin. Dam hia, dam hia. Guai, tuni khami tak kong et tak ciang biakinn dim zeizai mawk hi vaw. Halleluiah. A tunga te dam uh hiam aw? Hua lama te dam uh hiam aw? Ka laisai dim zihziah hang e. Nop cia guai. Ina, i tut dan pen, den peka a mai a dingten hi lam bek pai kei na tawh bang cia i video sunga i ciang sawi pai kei mawk ina. I lu khawng, i ngawng khawng hun zat khit ciang hong sawih khak ding dau kei ciang ina. Hih a mai gual thum mate, hih teng thum ah kithehthang phei pak sal ve ni a le mate guai. Tua hi leh video sungah le te ciang hong et dan nuam. Hih teng, hih lamah tan thum kisam lai, hih lamah tan, hih a thum thum, hei, tua leh dim siset lian le nuam ding. Ina, hei, a manlang thei thei khangno cih ciang maw. Na sa lo ding. Ina. Tua ciang tuni a kipan a thuthak maw? Bang a hia? Ei, ya. I online pan a hih youth service pen tuni a kipan ina live cast tawh a kikhah hi ina. Ei teng bek hi lo ina, tu ina online pan ina hong ki-en zihziah hi. Amen. Online a te zong khat vei no sian i khutte la lam dih ne. Ei, na dam uh hiam aw, nguak uh ei, online a pan a hong ente ci hi lo ina, hong kikhawmte. Amen. No zong ngen kei un la, hong kikhawm un. Amen. Khai guai tuni ina, aircon hoih mahmah i ciam mate, ei teng zo mahmah i khua bang sik kei e mate. Them khat diang litlit le a nuam ding dan tawh kibang sa ing. Ina, ei sung pan ina, khangno, volunteer, pasal, khangno nih, nungak nih, a lam sensen, a diang ngam sensen ding. A manlang takin hiah hong kahto dih vo. Hei, khat. Hei, pasal khat kisam lai. Hei, numei, numei, nungak, nungak. Kuang kipia khia ding. Volunteer, nih, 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 nih. Nungak Cin Suan No bang ding dek tai kino vo guai. Koi, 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 nungak teng koi lam tung muang ia. Ok. Koi dong hi lam na pai vo maw. Ok. Ina tuna i khut i khete a dam hiam a guai? Khut khe teng dam hi a ci teng diang tawh na khutte lam ziahziah dih nei. Hai! Hei, hei, ding suak, ding suak, ding suak. Ding suak ding maw. Ina, tun ka cih bangbang mate. Ina, hong zui lai cin. Nih vei, halleluiah. A sak dan, bang ci dia, a tuam khat, a lawh dan. Nam tuam khat ina, hong kilo ding hi. Halleluiah, halleluiah. Ei, nga dek, kha ve lai. Halleluiah, halleluiah. Oh. Ho, ho, ho. Ho, ho. Ho, ho, ho. Hey, music. From one generation to another, we declare the famous name of Jesus. Celebrate His resurrection. khai siam dan. Koi, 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 koi. Na sia lua. ZBC mah i khangnote lakah a lamsiam hi zah om hi maw kei ve. Amen. Ka lai sai guai. Tuni-in ah na kim na pamte kiang na hopih vo. Jesu nungta hi na kici vo. Jesu nungta hi. Halleluiah. Tuni-in ah pen tampi tak hong kiging in ah, tampi tak ka cih tak ciangin ah deihsakna tawh ahih manin ah, ei sungah laibu tawh, ballpen tawh, notebook tawh hong pua teng pen hi ci leng kithei pah lua le cia, hong keng dektak teng khut lam ni vo leh. Na siai. Hong keng dektak maw, hong keng lo hi lo. In ah tuni-in ah nasia takin ah tampi tak kilak ding hi. Ka cih ciangin ah hiah PowerPoint pan zong kiging kei ciangin ah, ciang live ah zong hong ki-record sak ding ahih tak ciangin ah, ki-en kik thei ding hi maw taw. In ah, a masa in ah lungdamna pulak nuam masa ing. Hih bangin ah hun phate le cidamna ludamna hong pia, tua hih hun neih nadingin ah zong bang ei a, zan hal khawng bang ci khawng sa kei mawk, buh khuh kei, na tun kei, a bang ci mawk, sani ni ciang na bang ka cih mawk tam maw ci zel in ah, tua leh Pasian hun la bang damsak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Khutbetna tawh Topa phat phot dih ni. In ah, in tawh khit tak ciangin ah, tuni-in ah hih tengah om lo hang. In ah, Pasian in ah, nu ci-in ah, pa ci-in ah sam leng dawng thei lai dih a nungta ka nu le ka pa hong piak lai leh a nuntakna hong hawisak lai manin ah Topa tawh lungdamna le nu le pa tungah zahtakna ka pulak masa hi. Tua ciangin ah tuni-in ah hih bangin ah hun hong pia thei hih pawlpi siate tuni bang hiah Sia Kam Mang le Sia Thang Bawi hong pai thei man nakpi takin angtang mahmah ing. Khangno makai teng zong kim na hih manin ah lungdam mahmah ing. In tua ciang hih bangin ah hun pha hong piak manin zong nuamin kipak mahmah ing. In, ei bang tu kum pen lungdam koh ding, i lungdam koh kum ci pawlpi in ah i thulu i neih mah bangin zong i lungdam nading gen ni ciang tampi tak om ban, tua sung lak pan ah tu kum May kha in ah VBC, Victory Bible College mate, School of Worship ka kahna kum nih man thei in, tua khit tak ciangin ah tua man phetin zong i sinkhiatte mangngilh loh nading ahi zong deihsakna tawh, bangci dia, worship thuhilhna ahi zong, a tuamtuam pulak nopna tampi schedule ka lungsim ah dim kei hi. In tua ciang zong hih khangno sung hih pawlpi mahmah in zong pen, bangci dia mate, kitangsapna worship lam om hi ci-in ah, i bangci dia i theihnate i sil lo in le siamna le theihluatna hi zaw lo in ah deihsakna tawh tuni-in worship tawh kisai mah tawh i sinkhiatna hi zongin Pasian in bang hangin ah worship ding hong sam cihte pawl tuni-in ah hong kiging hi ing in ah. In tua ciangin ah in khangnote zong tuni-in ah tu kum bei mah a hun zat ding hun hong piak zenzen uh pen Pasian zia mahmah, manlang lolo, zekai lolo hong sam thei na hih manin ah, sangkah ka man phet bang sam lai lo cin pen pupu nuainuai hon khat ngah kha lai ding na hi ve ua. En tun zong sa lai veve khing nai lo hi. Amen. Halleluiah. In tua ciangin ah tuni-in ah maw, nidang lai-a, a zezen nidang lai, 1998 lai-in ah Zomi Kawlgamah TV sungah a minthang ngei khat om ahi ve. Ha. Ei, kua hi tam maw? Hei leh. Ei, tua leh TV a suak kei ahi ve tua pa pen maw. Suak kei mawk hi zen ahi ve. Tua leh Zomi sawnsawn. Halleluiah. Zomi hi mawk in ah Zomite a dingin ah Pasian in a masa pen ah tua teng idol ah a va kidem leh a khatna ngah hiam maw, Kawlgam bup ah. Halleluiah. In tua ciang TV bang suah khit tak ciang a, ya, khuasung khawng pai leng pen, hong pai ngeingai na sign khawng mah thuh ziahziah ngei ei ve. Cih dan a, a minthang ngei khat pa i, mate, Pasian kiangah a kipiakkhiat ma a love song sakna TV themkhat en pak dih ni. Video om hiam aw? လုံးသားထဲမှာ စုံနဲ့ခံစားခဲ့ရတော့ ဝမ်းနည်းလို့လာတဲ့ နာကျင်စွာရေမကိုချစ်ခွဲ အိမ်မက်ထဲရင်ခုန်စေ ကြင်နာသူလေးရှိရဲ့ချိန် ဘယ်သူတွေများ မင်းအိမ်မက်ထဲဝင်နေ Ei, tua ban nong laksuak lai leng ngaihsa lua, en nuam lua ding nei ciang ua, ka thugen ding khong nong mangngilh khak ni uh lah, kei ciang na tua ciang lak kiau di. A ban teng pen maw, YouTube ah na na en leu cin om zihziah hi. In, tua pa tawh kisun nong sa pian uh hia? Ai maw. Zam din na mit bel tuni na Kha Siangtho tawh kidim ngiat ei. Na sa lua i ven. Pawlkhat ten na tek lai hiang kici dektak phial in ah. Mawk. I tek kiciang khangno cih zong om ding hiam leitungah cih kem ei mah. Ina, tua laitak bel zong gilpeng kitam ina, zato lum ina, tua pan ina, a dam kim, a dam zawh kum khat khawng pha pan ina, nasia taka, mataw Pasian ina, ong lawng ina, damna ong pia ina, ka guh tungah vun bek awk din mun pan ina Pasian in damna ong pia in tuni ciang nong pen, amah i ong damsak mana tunin note mai le Pasian mai a ding thei kei ve. Amen. Hong damsak Pasian minthanna ngah ngiat ta hen. Topa minthanna vangliatnate tuni ina note tungah zong tung ngiat ta hen. A dam lo a hong pai zo lo khempeuhte tungah zong tuni ina damna Jesu min tawh ka khahkhia ngiat hi. Dam ngiat ta uh hen. Amen. Amen. Topa min khutbetna tawh phat dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Khai le guai tuni ina thulu khat hong teel ning ina maw. Hong teel ning ina. Pasian lungtuak biakpiakna tawh kilamthakna. I sei ve, dengdang nongah. Pasian lungtuak biakpiakna tawh kilamthakna. Cih ciang ina, tuni ina thulu sungah pen koici dan ina Pasian lungtuak biakpiakna nei thei ding maw taw. Tua ciang ina koici bang ina kilamthak ding ci hi. Ina Pasian a umte a piangthak khin eite pen i maban pen Pasian phatzia le Pasian tawh i kizop det ding hi ta hi ve maw. Gupkhiatna bekbek za nuam den leng zong hi thei nawn lo hi ve. Naungek khat nawite phaphai den leh cikmah hun a khang thei lo naungek khat tawh kibang ding i ciam maw. Nawite phun om ding, an nek theih hun om ding. Tua ciang van khawng pua a tai ngamngam a mate, puahlung khawng suih theih hun om ven cin e. Tua dan mah i khantoh kul leh a tawntung a tawntung a gupkhiatna tawh halleluiah tawh tha ngah den khitui luang ki-ap det ding pen khantoh vai nawn lo. Aina, tuna tua Pasian a nungta Pasian a thei khinten pen tuna koici dan ina Pasian biakpiaknate tel sitset a, Pasian koici dan mantak ina bia ding ina, tua bek tham lo tel thei Pasian a bia bek hi lo ina, mite a theina lote a hawmkhia zo ding ina tuni taka hih tengah hong pai teng le online pan ina hong kikhawmte pen hamphatna ngah ngiat ding hi uh teh ci ina Jesu min tawh hong pulak ngiat ding hi. Khai le guai tuna Pasian ina eite pen bang ding bawl ahi ta a thei kua? Ok, ei pen kua tawh kisun ang bawl Pasian in? Tua hi ina Genesis Piancil a lian 26 neu 1 na maw. Sorry, a lian 1 a neu 26 na ah Pasian lim mel sun a eite hong bawl cihna le Isaiah 43:21 na sungah zong amah a bia ding, amah a ding ngiat a eite hong bawl ahihnate pen khatna hong pulak masa nuam ing. Tua ciang ina, aw, lai a kimu zo hiak guai. Nihna, bang ci kei ta, Pasian in a man Pasian kua cih theitel ding le i biakna, i biakpiakna tawh kizop den ding maw, deih hi. Ciang thumna, Johan a lian 4 a neu 21 pan 24 na sim leu cin, tua sungah amah a bia taktakte ina kha lamlahna le thuman tak tawh bia ding cih pen mata. Tuni a Pasian deih nuntakna, Pasian lungtuak biakpiakna le kilamthakna ding ina tuni ina tua teng tung pan ina mata, Pasian ina hong koici lamlah hiam cih ina tuni ina kikumto le kihanthawn nuam hi hang. In thungetna nei ni. A nungta kong biak Topa Pasian, nang na hoih hi, nang na lian hi Topa. Phat dingin a kilawm den Pasian nang na hi hi. Nisimin a kikhel ngei lo kote hong kem hong cing a, sunin zanin ihmu ngei lo in Topa, nong itna le nong hehpihna, aw, nong huainate hangin ah Topa Pasian, lungdamna kong ko ngiat uh hi. Tunin Topa Pasian, na mai-ah kong kun uh hi Topa. Nangmah phat ding le Topa biak ding kilawm den na hih manin ah tunin a thakin ah kong bia uh hi. Tunin ka lungsim kongkhakte hong hon in Topa. Ka kha mitte hong Topa Pasian a thakin ah hong musak ngiat inla, ka kha bilte in Topa na awte hong zasak ngiat in. Na Kha Siangtho in tuni-in ah Topa, aw na kammalte in ah hih tengah hong pai a neu pen a lian pen tungah, aw a lamdang takin ah Topa aw, a kiza ngei a theih ngeite hi mah ta se leh a thakin amau nuntakna ah a kitangsam bangin nangmah na hopihna na lawnnate om ngiat dingin ah Jesu min tawh thu ngen kong ki-ap hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa khutbetna tawh lungdamna pia phot ni. Hai le guai, tu-in ah hong nawh pai semsem pah ning in ah maw tawh. In khatna, phatna le biakpiakna i cih ciang bang hiam? Nung in ah smart training a kah teng hih tengah kua teng om hiam leh khut ngam ni vo. Tua teng mel thei ziahziah lai kha ding nei ve vo maw. Thei miangmiang lai tam. In ah, tua sung tampi tang kial khin mate, tuni-in ah hiah, thupi tampi sung panin ah tawmno khat maw tawh. Hincin phatna le biakpiakna maw tawh. What is praise and worship? Hi-in ah, nena teci kong panzal mah bangin ah, Pasian in ah, 96 in ah, gilpeng natna panin ah, bangci dia miracle mate, ama damsak ngiatna tawh dam. Bang hiam cih leh, siavuanpa pen zato, Zangkong zato a, a lian pen pa hi-in ah, tua pa pen Buddhist ahi ve. Tua pa in ah, ka gilpeng pen na sia sa lua, amah kitam khin ahi ve. In ah, mihing lam pan a hih theihna hong vet lo. A tua pen, ka dam tak ciang a pen, na Pasian hong damsak hi ci ngiat mawk hi. Amen. Amah Buddhist ahi ve, tua Buddhist, hih Pasian thu um lo khat in ah, na Pasian in hong damsak man hong damsak hi ci mawk ngeu hi. In, tua zato operation ah ka lup laitak ni thum khit ciangin ah, a ki-at khit ni thum khit tak ciangin ah, a lamdang takin ah Pasian lungngai in ah ka om laitak. Tua hun laitak pen, bangci dia, ka lungsim kitam zan in ah, aw, mihing lam pan lametna bei ta se leh, zingsang khuavak ding ngaklah in va-ak khuan nangawn ka zak khak ciangin zong lungdam ngiat a ka nuntak hun om ngei ve. In tua laitak a ni thum khit ciang Pasian in ah, a lamdang tak hih ka taklam ah hong hopih heuhau mawk hi. Late 23 tang 4 na hong lak mawk in ah, sihna mualkhawm ka nawhang lau het kei ning cihna tawh hong hopih. A tua leh nuai lamdang si tua kua hi ding a leh, kei zato tawh lupna tho thei nai lo. Hi-in tua leh kuamah om lo. A dentak ciang a, nang kong damsak hi, hi mawk hi ve. Amen. Nang kong damsak hi ci aw pen ngai lua, ngai lua, ngai lua. Tua aw tawh damsian hi zen kei ve. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. In tua ciang Topa in ah, nang kong damsak mah bangin mite tungah zong damsakna kong pia hi ci-in ah, healing power ci-a thu um mite, tua a um mite, Pasian i damsakna a ki-apte a damna pen Pasian i piak ahi taktakna kei tungah hong tuk tak ciang tua pan a tel pan zen kei ve. In tua leh khangno lai kei ciang Pasian kiangah kei khangno lai ing. Ka dam tak ciang, aw Topa, nong sawlte man hi, ahi zongin ah, ci-in ah, mi mai-ah sem zuahzuah ngam nai lo in ah, zato khawng le cina luna tem ciang a, ka lungsim tawh ciang kei buai kei, an khawng na tang kei, thu khawng na ngen, khitui khawng na luang kei, tua dan thu ngetsak. Ahi zong mi mai-ah pen khangno lai kei ciang, zum lai kei ciang, a kilang a, Pasian hong sawl pen sem ngam zuahzuah nai lo. In tua leh 96 ei ve tua maw. In tua khit ciang a Kawlgam pan Japan khawng tung in ah, Japan pan a Pasian in ah khatvei a hawh dia US a 2006 a hong paisak. In tua leh 2006 ciang a khatvei City Bible Church Portland ah ka va kikhop leh worship laitak a Pasian in ah amah i sathau mate hong luangsuk in hong vot hiauhiau in ah, bangci dia, ka khansa ngei loh khat, feeling khat hong lut ei ve. A mawk hi lamdang sia cin, aw, tua ciang bang lak hiam cih leh, praise and worship i cih pen hih hi mawk hi. Aw, Pasian i, bang hiam, i biakpiakna sungah Kha Siangtho, the presence of God pen om hi cih pen tua kipan a thei ngiat in ah, tua pan a, aw, hih worship i vangliatna, a hoihna, worship thupitna pen hong tuh thih lian ciang a kipan a tel pan in ah, tel ngiat leh Topa cin keng ki-ap pah in ah, ni khat ni ciangin ah hih mun ah zong puak inla, hih stage mahmah worship leader hong suaksak inla, kei mahmah zong worship hong kipia khin, hong zang in, Topa hong zang in ci ngiat kei ve. Maw, Topa hong zang in ci-a ka thungetna pen ka ciah kik khit zawh kum nih ciang Topa in hong zang hong sam in ah, pheksa, tua laitakin ah engineer hi ve ka sep pen Japan ah. Bang engineer, software engineer hi in ah ko phone khawng bawl kei ve ua. Phone a latest penpente kei ve, ka bawl uh maw, nasia mahmah in Sony. In tua nung Pasian hehpihna tawh nasep hoih a kingah hi in ah. A hiang tua pen nasep nu si liang a, worship tawh US pai ding in ah maban bangci ding ci mihing lam pan ah om lo. Ahi hang upna tawh pai in hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ci-in kei zong tawp le ka zumte kiangah, okay, tawp ding, nasep tawp ding, US a pai ding hi mawk. Gen ziau. Min ai bang ha le cih dan a. Ka supervisor, ka manager ten pen tawp ding ci-a ka gen ciang ai bang ha le ci ziau maw, amah lamdang sa lua maw. Ai bang ha le ci-a tel pian mate, ei pawlna sia lua hi ve. Ina, in tawh le, tua bang teng tawh tawp ina, tua ciang a visa ka ngah le Pasian deihna hi ci-in tua pan a visa ngah in tung in, tua ciang a Pasian in ah hong puak in kum 3 khit ciang a, Pasian in ah tua ka thungetna hong dawng in tangtungsak in worship leader hong suaksak in. Tua ciang tuni pen September kha ni 6, September kha pen Pasian in bang lawng leng lo hiam cih leh, tua worship a Pasian hong zatna pen kum 3 hua tengah ka thungetna le worship leader ka lunggulhna Pasian tungah ka vision ka ngetna teng hong pulak, hong tangtungsak khit tak ciang a, August 2011 a mang khat hong mansak lo lo ina, September ni 2 ni ciangin ah inn pan na paikhia ding hi, hi mawk ahi ve. Nui, i zong ai bang a le pian mai ve maw. Lamdang e, hih bang hi mawk ding hiam ci hi na. Tua le, tua khit ciang August in a September ni 2 ci ciang kha khat khawng sam lai ciang a, September ni 2 bang ci tam ci ta. Tua le nitak nai 7 phone hong pai, phone ging ka nute in ah hong hopih. In nui kiciam vet lo. In tua ciang amau tua Kawlgam a crusade nasia tak a September ni 2 ni hua tengah a na bawl ngiat uh. Tua tung pan a Pasian in ah thupha piakna ka pa pen tua Bishop Abraham te in ah puan khat pian pilna thupha hawm in na pai in cin, nikum sawn ang painate nun a thei kha zong om ni cin. Ciang ka nu zong na tate nasem Pasian adin, Pasian deih hi cih tua thu, a thupha ngahna teng uh hong gen. Nui lamdang sia ci. In tua khit tak ciang a Pasian in ah hih Tulsa pan a Sia Khai Pi in ah hong hopih in ah, aman zong bang hang hiam thei keng, nang hong mu ing hi mawk ahi. In tua khit ciang a tua teng tua kei, ai hang i thei kei ven tua kei pen hua tengah, kum 3 bang hi tengah om khin tang bang ci mawk ni cin, tua le Pasian kiang thungen bang bang zong paikhia in ci mawk ahi ciang a cin tua paikhia. In tua ciang hih teng ka tun khit tak ciang zong a kitangsam praise and worship le media lam teng khempeuh tua MCC ah Pasian gualzawhna hong piak khit tak ciang a, Pasian nidang a ka thunget Lai Siangtho sang kah nuam ing ci a phawt len pek a ka ngetnget pen hih tengah lampi bangci dia kei i lamet ngam het loh kikal sungah hong honsak in ah Victory Bible College ah hong kahsak in ah tu in ah worship tawh kisai pen, bangci dia hua tengah kum 3 val bang lettuih tawh mata tentan piak in ah ka kah banah hih tengah sang ngiat kah in ah full time tawh kah in ah cih teng tawh, tua khit ciang tu in ah Victory Bible, Victory te pawlpi ngiat ah zong pen, nipi sial in ah kihel in ah makai in ah cih bang Pasian hong zangto ngiat in ah Pasian i hong sapna pen za takpi in zui in ah kipiakhia ngam leng pen Pasian in ah hong guaksuaksak lo hi cih hong gen masa nuam ing. Amen. Pasian aw za ngiat in tuni in ah mimal kim Topa'n thupha hong piaksak hen aw. Tua hi in ah hih worship calling tua ka ngah khit tak ciang in ah tuni a kipan a pen ka tuntunna Pasian in tavuan piak pen praise and worship mah tawh hilh ding. Tua khit tak ciang ah damsakna hong piak khit tak ciang healing ministry sep ding cih pen tunai mahmah a tua a beisa 96 lai a ka cinat lai a Pasian hopihna pen tuan phawk sansan, phawk sansan in Pasian in kei pen tua ding deih hi ve aw cih pen ka nuntakna pen tun tel thak sansan hi ing. In tua ahih manin ah tuni in ah praise and worship le tuni in ah mah tawh khangnote nuntakna pen a thak in ah, hih teci panna tungtawn le tuni a i gen lai dingte tungtawn ah Pasian Kha Siangtho in ah na hong sem ngiat ding hi. No zong tua tuni in na zaknate uh na nuntakna uh ah nuntakpih takpi ding. Computer kammal information, hih IT kammal tawh gen ni ci leng tuni a kong gente pen na na download ziahziah ding nei ve ua. Amen. Download i cih a thei lo om khang mah tawh. Download hi mawk hi ve maw. Pawlkhat ten bel khial kha in ah, ei, tua man teng pen, ka Facebook tungah hong na download sak sin khong ci khong mai ve. Le bulh maw. Download le upload pen. In ah tuni in ah internet pan ah i download khit tak ciang tua tawh man lo, bang kisam lai. I download khit ciang install ding hi ve. Computer sungah i download khit ciang install kei le pen computer system ah cikmah hun a activate thei lo, tang thei lo, a system in na sem lo. A hiang a thu le la pen a sung bek a om pan ahi ve maw. In tua khit ciang download ding, install ding hi ve tuni in ah. Amen. In tua ciang na install khit ciang a hun tungtung a computer pen bang ei ta? Update. Ya, Mangpi in ah pulak hi in, update kisam den ei ve. Ahi hang tua update pen internet tawh na kizop nak ah leh nang i theih kul, nang i patauh kul lo computer update ding cih pen hong dawk leklek ahi ve. Bang hang? Internet tawh kizom den hi mawk hi. Amen. Tua mah bangin ah na nuntakna Pasian kammal na zak ciang dawng lo in, install in. Kha Siangtho tawh na kizop leh aman hong update den ding hi na nuntakna. Amen. Khut beng Topa min phat ni. Halleluiah. Halleluiah. Hi na tu-in ah khoi en zauzau ni. Praise. Phatna i cih bang. Smart training, smart training. Okay. Okay, ya. Hong lak vua leh. Phatna i cih ciangin ah, praise i cih ciangin ah maw, Hebrew pau in ah, tua zong na na ciamteh lai uh cin. Bang kici hiam cih leh, hallel, mate. Hallel ci-in ah Hebrew pau in ah i tel thei ding hi. In tua ciang tuni-in ah Halleluiah pen gen kei ve. Halleluiah khiatna taktak thei ngei a cih teng khut lam. Ui, ahi bang a le. Ei, hi mawk ei ve maw. Hallel cih ciang, Halleluiah, Hallel pan a hong pai ve maw. Hi na, Halleluiah pen bel hong gen pak leng, bahu tuta, mate. Sia Do Khup Pau le pen, tua pen tuition man a tuam maw. Hi na, Hallel i cih pen, praise hi na, Luiah i hong paina pen, Jehovah maw. Tua Pasian cih tawh nih a kigawm pen Halleluiah maw. Okay, tu-in ah hiah praise. Phatna i cih ciangin ah Hebrew pau in ah Hallel cih tuni-in ah na theih nai loh ahi zenzen a leh na ciamteh pah inla. Hi na tampi sungah tom in ah Pasian hong sepsak nate maw tawh nakpi takin ah phatna, bang pau in extol, liatsakna, magnify, minthansakna, glorify, ci-in hih teng thum mate in ah hong telkhia ing. In tampi gen ding tampi om lai. Hi na nakpi takin ci-in ah, tua kong genna pen thupi mahmah hi. Pasian min phat cih ciang hih nuangnuang ni lo. Koi ci ding? Nakpi takin phat ding ci ziahziah ni. Khut beng ni, khut beng ni. Halleluiah. In, tu-in ah worship pai ni. Biakpiakna mate ei pau in ah. In ah worship i cih ciangin ah Hebrew pau in ah bang kici? Shalom bel zai ve maw. In ah, hih pen sha'a, sha'a cih khat ei ve. Sha'a. Sha'a cih piang khat a, bau i tanthot maw. Sha'a cih piang khat a tanthot in ah. Okay. In Hebrew pau in ah sha'a kicincin. Tua ciangin ah Pasian mai-ah tua zong nakpi takin ah kiniamkhiatna, zahtak piakna, lungsim tak tawh biakna hi. Amen. Tuni-in ah praise worship pen na lungsim tek uah tuni-in ah thei kisa leh tua ciang na theihna khat tek om mah ding hi. Ahi zongin ah nakpi takin ah Pasian na phat hiam? Nakpi takin ah Pasian zahtakin ah tuni-in Pasian na bia hiam? Ci-in ah kisittel pha dingin ah tuni-in a thakin hong phawksak nuam ing. Amen. Topa'n thupha hong piaksak hen. In ah praise and worship i cih tak ciangin ah i mitkha le a worship makai, worship team te mahmah in zong nipi ni sial a hih stage tungah pen i mitkha mu hi ve maw. Praise and worship i cih tua bek a kimu hi. Lasakna khawng bek praise and worship kisa hi. In, tua pen praise and worship hi kei ci leng lah hi mah hi. Ahi zongin tua bek hi lo in ah praise and worship i cih tak ciang nakpi takin ah mate, biakinn ahi zong i omna tek ah zong phatna hi. In hih munah i tel baih dingin ah, kei i bangci dia Pasian hong piak ngaihsut baih nadingin ah bang phawksak hiam cih leh, ken ka mawtaw hawl pen Honda hi ve. Tua ciang Honda hong pahtawi phot dih ning ei. Honda i cih pen mawtaw hi ve maw. Ahi hang mawtaw pen Honda hi lo hi ve. A kitel hia? Praise and worship pen lasakna bek hi lo hi ve. Nipi ni bek hi lo maw. In tua leh kitel. Okay, nihna. Bangci danin ah Pasian phat bia ding i hi hiam? Aina, nihna, thulupi nihna hong paisak uh. Bangci bangin ah Pasian phat ni, how shall we praise and worship God? Hi na, i tel thei, i tel ding a thupi mahmah masa in ah hih munah hong gen masa nuam ing. Lai Siangtho tawh a kituak lo mihingte deihna, mihingte i zia, mihingte i bawltawm, pahtawina, lunggulhnate tawh pen bia ngei lo ding. Amen. Tua hileh kua deihna tawh pai ding hiam i cih leh Pasian zia, ahih kei leh Lai Siangtho zia, Lai Siangtho sawlna banga, Lai Siangtho gen bang in ah tuni in ah mate biakpiakna pia ding hi hang cih pen tun pai nuam hang. In Lai Siangtho sungah tuni in ah bangci bangin ah biakpiakna hong pia hiam cih pen tun ah en saisai ni. Khatna, genkhiatna tawh, Late 34:1 maw. Late 34:1 bangci hiam cih leh, Topa ka phat tawntung ding a, amah phatna ka gengen ding hi ci maw. Hin Late 34:1, tua dan in ah Pasian pen genkhiatna tawh phat ding. Nihna, lasakna tawh ci leuleu ve. Tun la sa sa maw ta, den khawng in zong la sa. In tua i lasakna pen, Late 48:7 sim leu cin, Topa ka hatna le ka lum hi a, amah ka muang hi, tua ahih manin kei hong kihuh a, lungdamin ka diang a, ka lasakna tawh ama tungah lungdamna ka ko hi ci ve. Hi in ah tuni in ah i lasakna, i diannate, i lamnate pen Lai Siangtho in ah a gen man ahihnate phawk ding maw taw. In tua ciang ah a thumna, khutbetna tawh maw taw. Khutbeng ziahziah hi ve. Khutbetna pen Pasian phatna ahih lam pen hi ah, Late 47:1. Mi khempeuh aw, na khut uh beng un, lungdamna la nakpi in sa in Pasian phat un. Khutbeng phot ding khat vei. Amen. Khutbet ciang a ngaih thei thei zong Pasian in deih hi. Khat vei a ngaih thei tawp in a beng lai. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah. Yes. Hey. Pasian bang nui hu hiau ngen tangiang lai tua i khut i bet ciang. Amen. Ina tuna a lina. Khuplap, khut maw ta. Khup ci khang ina. Khutlapna tawh Pasian phatna. Late 63:4. Ka nuntak laiteng nang kong phat ding a, ka khutte hong lamto in thu kong ngen ding hi. Tunin i khutlapnate pen Pasian ina mate. Aw, cina. Nang na khut na lap a, aw hi ka tapa ka tanu pen ina, a lungsim tawng pan ina, hong bia hi cih pen. Khut a lam lote sa a lamte pen, Sia Pau Khai gen dan bang le, antenna mih zaw hi ve. Antenna mih ngiat, internet line wifi khong bang hat zaw hi ve maw. Ina Pasian update na deih det deuh a le pen khut lam den dih maw kei phat ciang a maw taw. In Pasian mai khut na lap kei ua le palik mai lam kha ding nei ve ua maw. Ina tua pen, no le no na kisit tal lun. In tua khit ciang a ngana, otna tawh, i otnate pen mate, Zo dan, Mang dan, American dan hi lo, Pasian dan hi. Amen. Ong ziahziah na kha ni thum. Hoi! Hoi, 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 hoi! Hoi, Topa nang na hoih, Topa nang na lian hi, Topa hoih te Topa. Halleluiah. Halleluiah. I otnate pen tuninah a thakinah mate. Bangcia, Pasian in otna zong deih ngiat hi a. I otnate pen ama hong piak, ama hong bawl mana a ki-awng thei zong hi lai mawk ei ciam mate. Cil bawl lo dih ve maw. Awng ziahziah lel ding hi ve. Amen. Tua le gukna, lamna tawh, khai dena lam teng na mu hia, hi tengah i lam ziahziah ve. Hip hop ahih mana kilam hi lo, rap ahih mana kilam hi lo, rock ahih mana kilam hi masa lo inah, Pasian in a lam dinga, a man hong bawl ahih mana, a thei lote hip hop a va lam ei, rock a va lam, club a va lam ei ve ua. A Pasian a thei, Pasian in hi i khut i khete pen ama phat nading, ama mai-ah lam nading hong bawlsak pen a theiten pen tuninah Pasian i omna mai-ah lam uh hi. Amen. Amen. Tuninah Pasian mai-ah khut lam, a lam a diang thei din tuninah a thakin Topan thupha piaksak hen. Ina tua ciang lungdamna aw gingte tawh maw tawh phat ding Late 100:1 zong kimu thei hi. Gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Hi ngiat ei ve. I lungdamna awte pen bangcia i lungsim a kem lo ding, gingkhiasak ding cihna hi. Amen. Ina a giatna tum theihte tawh mata music instrument-te tawh pen Late 150:3 pan tang 5na hiah pengkulte tum ding, tua khit tak ciang guitar-te sai ding. In tua khit tak ciangin a khuangte ahi zong, khausai lasaknate ahi zong, mate daltuahte ahi zong inah a ging thei, a kitum thei, a kisai theite tawh Pasian in a phat ding inah, Pasian in deih ngiat inah, tuninah hih music instrument-te pen tuninah Pasian phat nading inah i muh bang inah zong nisimin nipi sialin i zat tak ciang zong Pasian phatna i cian zahtak ding hi hang ei. Amen. Kem siset ding. A nit le zong, leivui a kai le zong hah mawk ding hi ve. Hi lo hiam a taw? In kei bang ka guitar tuni ciang dong pen Pasian a dingah kipiakhian ngiat inah, letsong ka ngah, love gift ka ngah 350 tawh ka lei hi inah, Pasian a dingah ka set kat ngiat le tuni ciang dong worship bekbek a dingah Pasian zangin tua guitar tungah pen lungzuanna khitui hi lo inah Pasian phatna khitui a tak keuhkeuh hi ta ngial ahi ve. Amen. Inah Pasian in tua dingah ka guitar thupha hong piaksakin, inah a kei a siam hi peuhmah lo napi-in ka tumna tungah a zate inah mi inah, "Oh, na guitar aw hoih si e," mate, "na guitar bang brand hiam?" khong ci kei inah, tam man mahmah ding, 1000 val bang man kei ding sa kei hi. Pasian inah sem nuam peuh le guitar khat, tawm man mahmah khat pen 1000 val man sang hoihsak zaw thei hi. Halleluiah. Amen. Amen. In tua khit ciang inah, khukdinna tawh, Late 95 tang 6na mah tawh, tuni inah Pasian mai-ah khukdin ngiat ding hi hang ei. Amen. Pasian mai-ah khuk na din kei le mite mai-ah khukdin kha hamtang ding hi hang ei. Inah khukdin thunget, khukdin ki-ap ngiat ding pen Pasian i lungtuak biakpiakna a thupi penpen lakah khat ahih maninah, tua nam sawm le nam khat hi maw, tua teng pen tuni inah kong gen zalzal hangin na na en kik unla, tua sung paninah tuni inah Pasian i deih mate, praise and worship i cih mah tawh, hin hih dan hi mawk ei cih pen tuni inah, bangci dia a thupi teng mah tawh, inah kong teikhiat hi inah, hin tu inah hih biakpiak zia, Lai Siangtho zia pen thei sinsen hi ta. Biakpiak nadinginah tuni inah dena ka cih update ding mate, computer update det ding kisam hi ta hi. I nuntakna ah i update theih nadinginah, inah tun thulupi thumna ah bang pai nuam hi hiam cih leh, i lungsim, i khate mate, i pumpite kilamthak nadinginah mate, thu nam sawm. Thupi mahmah hi, thu nam sawm tuni inah na ciamteh un. Inah khat nang gen pah ning ei. Inah a man Pasian bia in. A kimu zo diam maw thei lo. Neu pian inah. Inah a man Pasian, mate, Pasian man biak theih nadinginah, Lai Siangtho mun bang, koi munah gen hiam cih leh, Paikhiatna, Exodus 20 verse 3 maw, a lian 20, a neu 3na, "Keimah lo ngal pasian dang na bia kei ding uh hi," ci ngiat hi. Amen. Tuni inah Pasian man pen tunin a bia dinginah Pasian deih ngiat hi. Nihna, milim bia kei un maw. Paikhiatna lian 20, neu 4na mah, a kisek milim hitaleh, tungah vantung hitaleh, nuai-a leisung hitaleh, leinuai-a om tui sunga om hitaleh, a omna khempeuhpeuh, a sun khat peuhpeuh note ading na bawl kei ding uh hi. Tuni inah milim biate in amau bawl ngeingai in tua khit ciang bia kei mawk. Tua pen Pasian zia hi vet lo maw. In milim bia ciang i mai-ah milim om beuhbeuh mah hi ve. Ahi hang a milim ahi lo i biak pawlkhat om hi ve. Hei, Facebook uh luatna zong milim hi e guai. Hoi, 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 hoi. Hei, i khutte in a milim biabia mawk hi. Hei na, tu in a kithei ta un. Game kimawl kei mawk pawlkhatte. Biakinn khawng a game kimawl kei mawk. Tuni a na phone-te un a mata, milim biakna na zang nawn kei un mata, Pasian biakna din zang thei din Topan thupha pia ta hen. Maw, pawlkhatte pen, bangcia milim kei ngei boh dah bata zong kei tapi daw hi ngei ci-in a, a yang a, Korea ka mahmah en lo om thei lo. Ka laisai burmeseclassic.com a pai den, Kawlka teng a banban et ding nangawn bei phial cih khawng om ei ve maw. Cih dante khawng pen milim biakna hi ve. Ei, cim lua in a hih ding thei lo. Ei, mi khawng gen siasia zong milim a biabia hi mawk ei ve. Mi khawng peuh sutuahtuah cih khawng maw. Ahi lo lo khawng gengente pen, tua pen milim biabiate hi mawk i ciangin ah, tuni in ah i mai-ah milim beubau a biate bek milim bia hi lo in ah, tua dan nengneng teng pen tuni in ah nang kua bia na hiam, na kisittel un. In tua ciang thumna, Pasian min zangkhai kei un la, mata, zangkhai, zangkhial kei un. Paikhiatna lian 20, a neu 7na maw. Topa note Pasian min a sia lamin ah na zang kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ama min a zangkhaite, a zangkhialte gim pia ding hi, hi mawk ei ve. Lauhuai mahmah maw. Pasian min pen ciamnuih khawng zong mawk zat khak loh ding. Pasian min khawng, Pasian thugente khawng, mi khawng i cin pen ciamnuihna hoih mah tawh kibang napi in hoih lo mawk ei ve. Pasian min a zangkhai, a zangkhial hi mawk ei ve maw, cih dan hi in ah. Hih pen i kidop mahmah ding thupi hi. In ah i hunte pai toto i ciangin ah hong nawh gen ding. In ah tua khit ciangin ah, a lina in ah kua teng thei tun, koi teng tung ta. PowerPoint a kimu zo nia. A lina ah Sabbath ni na tang un ci maw. Lai Siangtho lui ah Sabbath i cih tak ciang tua Nipi ni mah ta. Ahi na leh, in ah Sabbath ni pen Pasian ading hi ngiat hi. Kal khat in ah ni sagih sungin ah ni guk om a, tua sung deihtakin sem o ka ta aw. Ni khat ni bek hong pia in hi mawk ei ve. Amen. In, tuni in ah Nipi ni pen Pasian ading hi mawk ei ciang, Nipi ni na i sep khak, Nipi ni piak i pai lo a i om melmolte pawl pen Pasian ading in ah khasiat huai mahmah leh ei ading in ah maw taw thupha i san nading tampi kikhak hi. In kei zong nidang in ah Nipi ni khawng in ah bang hiam sep lo phamawh khawng sum deihna tawh ahi zong Japan khawng na sem ngei mah ing. A hiang ka lungsim khat ah Nipi ni i sepna teng pen i cinatna maw bang maw i sikhan paina teng maw taw bei kik hi mai leh kilawm sa veng aw. Tua hi ciang Nipi ni tawlngak theihna nasep, Nipi ni peuhmah Topa aw hong kikhawmsak in ka cih a kipan pen tuni dong pen Pasian in ah hong honsak lua, Nipi ni peuhmah pen off hong pia banah Nipi ni pen a beisa 2009 khawng pan a kipan a pen zingsang nai 7 le lang a kipan biakinn ah kitung khin hi ta hi ve. Zingsang nai 7 le lang biakinn tung, nai 9 service adinga ki-practice. Nai 9 service man khit ciang themkhat break, 11 a lut leuleu. In tua khit tak ciang, Kawl hun om maw, bang maw cih tua teng zom. Service tawm pen thum bang pia. Hih teng bangah, tu teng bang pen Nipi ni li vei hi den ei, ka kikhop pen zen zezen ah. Li vei bek maw. In hong kisial hi lo. Bang hang cih leh Pasian ading kipiakhia nuam in ah ka ki-apna le ka thungetna Pasian hong dawng hi. Amen. In Nipi ni pen siangthosak ding. In tua dan in ah Nipi ni pen tuni in ah Pasian in ah Nipi ni tun nak leh Nipi ni ma in ah ka natna ka satna teng khempeuh a damsak ngiat den hi pah lel ei ve. Halleluiah. Nipi ni peuhmah pen natna satna teng sua thei lo hi lian ei ve. Nipi ni peuhmah pen antivirus, computer protection a full, Kha Siangtho protection a ngah ngiat kei ve. Amen. Tuni in ah no zong Nipi ni peuhmah siangtho takin ah Sabbath ni kep ding Topa in ah tua ni pen tawlngak ding ama tawh, kha tawh, bang hiam, kha tawh lungsim tawh mah tawh i lungngaih ding le Pasian ading piak ding deih hi. A ngana, hoi, na nu le pa zahtak in. Oh, Pasian thu um, Pasian a zahtakte in ah nu le pa zahtak hi. Amen. Nu le pa pen, hiah bangci hiam cih leh Paikhiatna a lian 20, a neu 12na. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le pa na zahtak un ci ngiat hi. Amen. Tuni a nu le pate khawng a hehsak kha, nu le pate khawng a lungkhamsak kha i om a leh, nu aw pa aw hong maisak in, nu aw pa nang ngai ing ci ngiat ding hi hang. Nu le pa zahtak ngiat ni, tua ni a kipan a thakin. Tua ciang it phadeuh ngiat ding hi hang. Amen. Halleluiah. In ah a gukna bang hi mawk geu hiam cih leh mi that kha lo ding hi hang. Lauhuai maw. Hiah bang gen hiam cih leh Paikhiatna lian 23na, mi na that kei ding uh hi ci. Wow. Hih a muh tawh thau ngiat tawh thatna zong bel mi thatna hi mah hi. Ahi hang i lungsim tawh a kithat tampi om thei mawk hi. Maw. Tuate pen i zakzak sa ciang tam gen nawn kei ni in ah. Tua i tak ciangin ah tuni in ah, tua lungsim tawh i that khak khawng om hiam? Tua ciang zong bang hia, tuahsia khawng ahi zong Pasian tawh i kizopna a kigamla tak ciang, computer zong internet bang hia, kizopna a man loh tak ciang, ahi lo khat i va mek khak tak ciang, virus hong lut in ah, siagawp thei hi. Tua mah bang i nuntakna zong pen zu le sa maw, lawm hoih lo maw, bang maw khat tawh i kituah khak tak ciangin ah, lungsimte khawng kiphasak in ah, lian in ah, bang hia, mi khawng that theih nading hi America, this is America khawng cin thau khawng kideih mi tun pawlkhat ei mi bang thau khawng tek, innsung khawng nei phangphang kei mawk cih khawng maw. Tuate khawng pen en masak huai het lo hi mawk hi. Maw taw, tua tak ciang tuate pen mi that theih nading lampi, i theih loh kal sungah a hanthawn thawn hi mawk hi. Tuate pen i kipelh ding pen thupi mahmah hi. Amen. in sagihna pen zong khangnote le a kuakua ding zong inah nu le pa mawhna bawl kei in. Amen. Hinah khangno khat inah nu le pa lunggulhna khauh pai zaw kha mah ding. Inah kei zong tangval a ka hih manah nupi papite i life pen a tel keng. Ahi zong inah khangno ka hih lai tawh khat veve haksa mahmah hi mah tawh. In nungah smart training zong kong gen ngei pawlkhat a thei om in cin. Inah hih teng kong tun tak ciang Pasian inah tua ka ki-apna tungtawn inah kum 30 pha lian ka hih ciangah 30 pan 33 Jesu zia tawh nungta in ci mawk. Ui, tua sung peuhmah pen Jesu zia, Jesu in pen lawm ngai pualpual lo maw ka hih ciangah. Ei hei cinah ei zong lawm kingai ngam lo, ngaih sawm lo hi lian ahi ve. Kum 3 sung kipiakhia ngiau. Inah tua teng tawh Pasian adinga, Pasian sep theih, ei sep theih bangbang kipumpiak ngiat in tua bang teng tawh. In tua pan Pasian inah hong kem tawh tuni ciang Pasian hehpihna tawh mah tawh inah hih bang ahi a i lungsim i kicontrol zawh loh, mihingte i control zawh loh honpi khat pen Pasian Kha Siangtho inah hong lamlak inah tuni ciang dong pen Pasian hong kem. Tua mah bang inah tuni inah na nuntakna zong mah tawh khangno sung na haksatna, na kidop zawh lohna genggote tampi om ding ahi ve. Tuate pen Pasian inah tuni inah a thak inah hong kidawmsak ngiat hen la hong dal ngiat ta hen. Amen. Hei, giatna le kuana le 10na thum bek thupi mahmah ta hi tunah. Danate sangin ah thupi zaw le thupi semsem. Hoi le bang hiam cih leh na gu kei in hi mawk ahi ve maw? Tuni-in ah na lawm na kim na pamte kiangah ngiat loh pian na lak ziau pen zong maw gukna nam khat ahi aw. Hi-in ah tuni-in ah, oh, hih ka zang thei diam? Oh, hih ka la thei diam? Hih nong phal diam? I cih pen i nget tangtang ding thupi hi. Amen. Tua mah bangin ah, oh, hiah, tua na gu kei in cih tak ciangin ah, hiah Lai Siangtho sungah bang ci, Paikhiatna 20na, a neu 15na maw? In, tua khit ciangin ah, a man lo teci na pang kei un ci maw? Paikhiatna lian 20, a neu 16na ah en leuleu in tua dan kimu hi. Bang hang hiam cih leh, na vengte uh langkhatah a man lo teci na pang kei ding uh hi ci-in ah, tuni-in ah zuau thu khawng i genkhak, ahi lo thu khawng i pulak khak, ahih kei leh bangci dih a, siyung i khawng mate pawl kideidan nading, pawl lungsim neih nading khawng tuni-in ah tuate pen genkhak loh ding thupi mahmah hi. In, a tawpna ah, na vengte van deihgawh kei in. Paikhiatna lian 20, a neu 17na. Limtak na ngai un, nitangah hong sim ding hi. Tuni hih tengah neu lo kei leh tuni simkhawm ding ka ci hi. Neu pian ahih ciang na simkhak loh pen no phattuam mahmah na ve ua. In, ahi zongin ah, tun ah, ei bang dang heu diak kei ta no, ci pong mawk le. Okay. Paikhiatna lian 20, a neu 17na maw? Na Lai Siangtho na nei uh hia? Lai Siangtho. Tua bek sim buang leng hi sam lo dia mate tawp nai teh. Koi, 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 Paikhiatna lian 20, a neu 17na mu teng, kua teng. Okay, sim ni, khat, nih, thum. Na vengte uh in na deih kei ding uh hi. Na vengte uh zi hi taleh, ama nasepna hi taleh, ama nasemnu hi taleh, ama bawngtal hi taleh, ama la hi taleh, na vengte a ahihna khat peuhpeuh na deihgawh kei ding uh hi ci hi. Amen. Okay. Tuni-in ah, bang hiam, Pasian in ah nang a ding hong piak, nang a ding hong deihsakna, nang a ding a kituak hong piak pen thei kei leng pen mi a kideihgawh ni lo ei ve. Hua puansilh khat deihgawh pen a la, hua khedap khat nungakte bang ci pong leng mawte. A sikat khawng cihna mun mah om ding ne ve maw. Pasalte zong tua dan mah maw taw. In tua dan khawng i deihgawhte pen mate, Pasian zia tawh kituak lo i tak ciangin ah maw taw. Tuni-in ah, in, ciangin ah, diakdiak in ah, worship khawng i neih tak ciangin ah, worship makai khangnote zong a kuakua in ah, i puansilhte khawng mate, a brand a dawk thei lo, a dawk lo theithei mate, a brand nei khawng bang cia a tam man theithei khawng kidawksakna pen kisak theihna, ei cian tua khawng silh lo ding, khedap bang cia hih tengah bel om kei in ah, pawlkhatte pen bang ci dia a hoih theithei deih ei cia khedap khawng sangsak ken kituk luailuai thei zia luai ve cih khawng Pasian in ah, tua dan a mate a kilawm lo leh tua cia bang cia a pa ding diang, bang cia pumpi a lim khawng a dawk piansak cih dante khawng mate. Pasian phatna khawng a piak laitak ciang Pasian musak zo lo in ah pumpi bek a musak khenkhatte pen hoih lo ahih ciang a, tua dante khawng pen mate, i kidop siam mahmah hong kul. In tua khit tak ciang music khawng i tum tak ciang a zong pen Pasian bia cih tun tel ta hi tak ciang nidang a pen mai bang puang pheuphau a na tum pen tun bang puang zo nawn lo, nui ta ding nei ve ua. Amen. Halleluiah. Halleluiah. In ah tua mun ah a puak zel khat Sia Tuang Mung in ah a Lai Siangtho sang kah lai a, Zomite i haksatpi pen maitai hi se hi ve. Maitai pen siam lo lua mahmah ahih ciang a, maitai a kisinsin leh ngik bang ci sese hi ve. Na gei-ate maitai na kilak dih vua leh, maitai le nuih kibang lo hi maw? Na awgin le bel a nui hi ta. Maitai nui huiau ding hi mawk ahi ve. Tuni in ah a dingte, maw taw, oh, cia phatna la khawng diang ziahziah mai puam ding hi thei ngiat lo, maw taw. Oh, tuni in ah na music na tum laitak zong Pasian, bang hia, na khut awn le na khut lam in, na khete a diang, awn le lam lel in, diang in, tang in, yohtu bang ding kei in. Amen. Hih sensen ding, bang hia, la khawng sa sensen ding. In tua bang in ah, tuni in na nuntakna, mate, worship team te ahi zong, tua khit tak ciang ah worship team ah kei kihel kei tan, tuate theih kul kei ci kha kei in, nang zong pen, a biate in ah worship te i makaih dan, oh, la sa ne ding ne ci leh pheksa, tun bang hia, Pasian tha, Pasian thugenna ahi zong tha ngah tak ciang, la khat a kisa tha ngah tak ciang a pen kiding ahi ve, mang biakinn khawng ah maw. A hiang tua pen i ciah leh mang dan kisa kha mawk hi. Hi lo, den a i sin khin ve leh Pasian dan hi. Amen. Tuni in ah tua Pasian dan pen ZBCM pan kipansak ding hi hang. Amen. I thangah le pen ding to ding, khut beng ngiat ta ding hi hang. Amen. A thukim i um hia? Ei, thukim na ding pah ve ua. Ei, tua hi ziau ei ve. Ei, halleluiah. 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 In ah music tum teng kah to un la. In ah tu in ah a thak in ah i nuntakna khat ki-ap ding hi hang. Tuni in ah bang nang i na nuntakna ah bang kisam, maw taw. Tuni in ah hong kigente sung panin ah hong sukha bang hiam? Tuni in ah download inla, install inla, activate pah in. Tua hi leh na nuntakna hong kikhel ding hi. Tua khit tak ciangin ah na ngaihsut theih loh, na ngaihsut, na tel zawh lohte mah le Pasian kiangah, Pasian pen kha Pasian ahih tak ciangin ah na lungsim, na kha tawh maw taw, pia ngiat in. Pasian in ah i lungsim hong ngen hi. I lungsim tawh a biate pen kineih lo hi. Amen. Hi in ah tuni in a thak in ah tua pen kitel phat ding leh, tua khit tak ciang tuni in ah Topa kei bang ding deih a cih a kitel nai lo na muan le zong pen tuni in a thak in ki-ap ding hi hang. In ah tuni in ah hiah la dawng khat sa ni in ah maw. In hih la pen zani a Kha Siangtho hong lawn mahmah la hi in ah, a Zo la a cikmah kisa ngei lo hi. La thak hi lian ei ve. A mal dawk thei dia. A kipanna le a tawpna Topa aw hong bia uh, phat ding na kilawm den hi. Sa ni khat vei lai. A kipanna le a tawpna Topa aw hong bia uh, phat ding na kilawm den hi. Hong pia. Ok, khat vei sa lai ni. Minthanna teng kong pia uh hi. Minthannate, minthannate kong pia uh hi. Topa aw, hong bia ung, phat ding na kilawm den hi. A vei lai a pana, a patna le a tawpna. Topa aw, hong bia ung, phat ding na kilawm den hi. Minthanna le, minthannate kong pia uh hi. Topa aw, hong bia ung, phat ding na kilawm. I khutte lam in ah minthanna teng Topa pen hi hang a. Halleluiah. Minthannate kong pia uh hi. Halleluiah. Topa aw, hong bia ung, phat ding na kilawm den hi. Khatvei la minthannate, nate kong pia uh hi. Topa aw, hong bia ung, phat ding na kilawm den hi. Minthannate kong pia uh hi. Topa aw, hong bia ung, phat ding na kilawm den hi. Oh, minthannate, minthannate kong pia uh hi. Topa aw, hong bia ung, phat ding na kilawm den hi. Halleluiah. I vekin awte khan Topa phat ni. Halleluiah, Topa. Minthanna vangliatnate hong pia ung ei. Tuni Topa phat ding a kilawm Topa nang na hi. Tuni ka nuntakna thakin ah Topa hong puahpha in. Thupha hong pia in Topa. Hong zang in. Aw Topa, na deihna hong telsak in. Na deihna hong musak in. Aw Topa, ka maban in teh Topa, nang a dingin ah hong hisak ngiat in. Tuni Topa Pasian aw, na thu nungtate a theisem in a tel dingin ah, a lamdang Kha Siangtho in ah hong makaih ngiat in. Thupha hong pia in. Tuni ka kha mitte hong keng, hong honsak in. Minthannate kong pia uh hi. Topa aw, hong bia ung, phat ding na kilawm bel hi. Tuni in ah, aw, kamtawm pau a neite ngahte a dingin ah tuni in ah themkhat Pasian Kha Siangtho hopihna lungngai ni in. Tuni in ah Pasian tawh kizopna tawh kha sung nei phot ni. Halleluiah. Oh, halleluiah. Kha Siangtho nangmah kong bia hi. Kha Siangtho aw, tuni-in Topa hih takah mite tuni suahtakna hong pia in. Tuni Topa nong lawnnate a thei ngiat in Topa aw, mimal kim hong lawng ngiat ta. Oh, ha la la la, he ra ma ka she re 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 re. He ra la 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 la, shen da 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 da, kan da ra ma shi di. Ko ka cha na na sa cha ra ma he she she. Oh, ho, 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 ho. Hey, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, Topa nang mah. Hallelujah, Topa nang mah phat un. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, Topa. Nang kong pahtawi Topa, nang kong liansak uh hi Topa. Oh, tuni-in a thakin nangmah, oh, hoihnate kong pulak ngiat hi. Hallelujah. Minthanna khempeuh kong pia uh Topa, minthanna vangliatnate kong pia uh hi. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah, Topa. Tuni nang na hoih ngiat hi. Oh, tuni Topa, vanglian Pasian nang na hoihnate kilangsak. Hallelujah, Topa. Hallelujah. Tuni-in ah i vekin ah kun-in ah mitsi phot dih ni, ute naute. Tuni na nuntakna ah pangpa kisa in, mi la sun zo keng ei, mi bangin zong lawhcing kisa keng ei. Aw, tuni-in ah ka gamtatna khempeuh zong koici dan hiam aw khat, aw, ka zia ka tong ding pen kician keng ei, cih tuni-in ah hih sungah om dingin kong lamen hi. Tua khit tak ciangin ah tuni-in ah bang hiam khat na pumpi natna satna in ah hong buaisak ni lo cih zong Pasian in hih tangah om hi cih hong theisak. Tuni takin ah tuate dam dingin ah tuni-in ah Pasian deih hi. In ah tuni-in ah Pasian in ah tuni-in ah tua i pulakna sungah hih pen Pasian in ah kei hong hopihna hi cih tuni-in ah kitel a leh, a thakin ah na khut lamin ah Topa kiangah ki-ap in. Tua khit tak ciang tuni-in ah Topa aw, ka nuntakna tua sangin ah, tua level sangin ah hong zangin, nangmah i Kha Siangtho hong musak ngiat in ci-in ah tuni-in ah, aw Pasian, mizatte bangin tuni-in kei zong hong zangin ci-in ah tuni a kipanin a thakin na ki-ap nop a leh, na khut taklam sang takin hong lam inla, tuni-in Pasian mai hangsan takin ah ki-ap in. Tuni-in ah a thakin ah na nuntakna pen nong paina tawh na ciahlam, nong pailam le ciahlam hong kibang lo dingin ah na nuntakna hong kikhel ngiat ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah hiah khut a lamte a mai-ah hong pusuak ngiat un. Hiah siaten thu ngetsak ding hi. Tuni-in ah Pasian mai-ah hong pai hi uh teh. Pasian mai-ah tuni-in ah a thakin na ki-apnate, aw, na lunggulhnate pulak ngiat in. Tuni-in na deihnate pulak ngiat in. Ahi zong Pasian zia le tong ahih nading le Pasian a bia ngiat, aw, tuni-in ah milim na biakkhakna, tuni-in ah nang a dingin ah, aw, na zawngkhalna